جات هذه le fameux arrêté 275. حق on a fait les mains les pieds l'équipe de l'incubateur. عندنا startup, 94 projets futurs startup et 14 brevets plus 7 PME, 7 PME c'est des micro-entreprises. هذه c'est statistique, pardon, pour le bilan العام اللي فات 22 23. Vraiment بالمساعده مع الاساتذه مكونين، بالمساعده مع le staff technique scientifique qui existe في l'incubateur, vraiment on a fait هذا le truc, enfin l'encadrement de ces différents types de projets. وهذو sans oublier كاين des projets زوج راهم c'est bon, c'est-à-dire le PME راهم ça y est dans la bonne voie. Donc prochainement, d'ici quelques jours, ils vont lancer le projet تاعهم officiellement ان شاء الله. Le reste راه en parallèle parce que هذو les projets كي يكملوا toujours يبقاو contact مع الحاضنه المرافقه، c'est-à-dire toujours contact معنا في كاع المجال، surtout ce qui reste par la suite المجال beaucoup plus des impôts, l'assurance, comment pour fournir le risque commerce, ainsi de suite. Alors, qui passe. Cette année, العام اللي فات كان عندنا 60 projets. Cette année, الحمد لله, et c'est ça notre la vision تاعنا, on a le nombre.